Dark circles رح نستعمل technology جديده، هي combination of two products. One of them بيرجع ال circulation لل under eye اللي هي it's missing oxygenation، و the other product بيشتغل على ال bleaching او ال clarity تبع ال skin. After 3 4 injections رح تشوفي big difference. Okay، هيدي شو اسمها؟ هيدي it's mesotherapy specialized لل dark circles، اسمها Bright Eye. So فينا نشوف الفرق بين هيدي العين وهيدي العين. لاحظتي مجرد ما يصير في volume تحت ال skin كيف بتحسن، ترتاح ال zone كلها and it gets lighter. يعني نحن بدنا نخفف الطعجات، بس we need to keep a movement in your forehead ليضل عاطي natural. Okay، وهو اهم شيء البوتوكس يبين natural. هيدي من ال zones يلي ال correction تبعها is very discreet، يعني بتشوفي glow very natural. اساسا ما لازم نعمل شيء الا natural.